se sjećam partija na Hridu, kako sam se šipnuo nogama. Ja sam tu noć bio na spidu, a ona bila je na bobama. Ivana bila na bobama, a ja na tandari sam bio cijelu noć. Ivana, tuga je oprala, na krilu sunjinom je zaspala u ponoć. Od tada nemam više sna, od tad sam ja na bobama, čekam da probudi se moja Ivana. Poštovani roditelji, ovo je bio učenik Suno Vrat sa pjesmom Ivana, kojom vam želimo dobrodošlicu na svečani dan škole za influencere.